Talitali ʻa e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko ē. ʻOku mālō ʻaupito ki he ʻOtua ʻa e finangalo ʻofa, fakatokamālie e hala fononga, kae ʻomi ke tau kaumoʻui he ʻaho naʻe fakaʻilongaʻi ʻa e fakatangi ʻo e feingaʻanga paʻanga ʻa e vahefonua ʻo Melipoane, ʻo ke ʻoange ki he langa ʻo e fale tapu ʻo e ʻOtua. Tau kau ai he ʻaho ni ʻoku kei laumālie pē pule vahefonua. Maʻa hono fale, fiefia ange e ʻaho ʻa ia ʻoku tau ʻi ai. Laumālie houʻeiki, malu pē houʻeiki taulaʻeiki. Kaeʻumaʻā ʻoku laumālie tangataʻeiki faifekau mālōlō. Fakamālie e ngaahi tuʻunga e konifelenisi, ko e koloa ia e ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Fakamālie e kau fineʻeiki, kaeʻumaʻā e hoa e kau faifekau, hoa e faifekau pule mei he Siasi ʻo Tonga, kaeʻumaʻā e hoa e kau taki lotu kotoa pē, mo kimoutolu ʻoku tau ua lolo he kelekele ʻo liuaki ʻa e lotu he vahefonua ʻo e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Ko e ʻaho ni ʻoku longolongo ʻEiki, kuo ke meaʻi ʻe koe ʻa e feinga ʻoku fai. Kuo ke meaʻi ʻe koe, pea ko e paʻanga kuo mau ʻosi maʻu, ʻaho naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ki ai. Toki fakahoko atu he kau tangata ʻa e ola ʻo e paʻanga ʻanai, ka kuo tau ʻeva he langi tolu he ʻaho ni. Mālō atu, mou lava mai ke fakahoko e taululu, hangē ko e fakatangi ʻoku fai, kole atu ke kamata ʻetau polokalama he ʻaho ni, ʻa e lava pē pea tau fai ʻaki ia. Mālō. Mālō, ko e fakaava ko ia e lulu he ʻaho ni, ʻe fakahoko ia ʻe he pule vahefonua. Pea ko e hokohoko atu ko ia, mei he fika 2 ʻo aʻu ki he fika 14, ʻe fili leva ia mei he kakai ke nau toho ʻa e lulu ko ia. Fale ʻuluaki, ʻoku maʻu ia ʻi he tikite, ʻikai tohi ʻa e hingoa. Ka ko e fika 1614. Maʻu ia ʻi he tikite ʻi he tufa ki he Siasi ʻo Tonga Houʻeiki. Ko e hingoa ko eni ʻoku lisi mai ai, ko e Kolo Taliaʻuli. Fakatulou atu eni ki he hoa e pule Tonga Houʻeiki, ke kātaki ʻo kamuʻa fakahoko e lulu hono ua. Ko e pale ua, ko e hingoa ʻoku ʻi heni, ko e Siokapesi Fonua. Mālō, mālō. Fakamolemole atu eni kia Ahi, ke fakamolemole mai muʻa toho ʻa e lulu ʻo e pale hono tolu. Tikite ʻoku ne maʻu ʻa e pale hono tolu, ko e fika ʻo e tikite ko e 948, hingoa ʻAkanesi Afu. Fakahoko e lulu e pale hono fā. Lulu hono fā, ʻoku maʻu ia e fika tikite ko e 1148, ko e Huetina Tufui pe ko e Sina Tufui. Ko e fika telefoni, 0402 558 631. Lulu hono nima, pale hono nima. Maʻu eni ʻe he tokotaha ko eni ko Brian Langi, fika tikite 396, fika telefoni 0403 285 05623. Pale hono ono. Hono ono, ʻoku maʻu ia e tikite fika 266, hingoa Hinemoa Manumuʻa. Pea hono fitu. Maʻu ia e tikite ko e 712, hingoa Meleane Keitahi. Kole fakamolemole atu eni kia Lose. Ko e fika e tikite ko e 1615. 1615. Ko e hingoa, no name. Ko e Siasi Tonga Houʻeiki. Hingoa e tokotaha ko ia ko Hala Fehoko. Tikite ko ia ʻoku ne maʻu ko e 767. Tokotaha ʻoku hiki ai e hingoa e tikite, Paneta Tongia, fika telefoni 0450 430 19. Leva ki he pale hono 10. Ko Peni Vaea Veikoso. ʻA ia ko e fika telefoni 048 121 6488. Mālō. Ko e ngāue leva ia. ʻE pulu atu. Kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e feingaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Kaeʻumaʻā hono fakafetaʻia ʻa e ʻofa mo e tauhi kuo fai ʻe he ʻOtua, fakahoko e ʻaho mo e fatongia naʻe toka ki ai hotau loto. ʻOku tuku pē ke ʻoatu ha fakamālō lahi ʻo ke fai ha tokoni, hangē ko ia naʻe fai atu ai ʻa e ngaahi fakatangi mo tufutufu atu e ngaahi tikite kiate kimoutolu. Pea ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi ki he kāinga kotoa pē ʻoku mou fai tokonia ʻa e feinga naʻe fai ʻe he houʻeiki faifekau kaeʻumaʻā e kāingalotu ni. Pea ʻoku ke meʻa ai pē ʻa e taumuʻa ʻo e feinga ko eni, ko e feinga koeʻuhi pē ko e temipale.